Kangerlussuup mittarfiata illersornissaa. Kangerlussuarmi mittarfiup ataannarnissaanut tunngaviusumik isumaqatigiissut Naalakkersuisut danskillu naalagaaffiata ullumi atsiorpaat. Illersornissaqarfillu Kangerlussuup ingerlanneranut akiliisussanngorpoq. Tassa taakkua mittarfiup aaqqissornissaa. Taavalu aamma ulluinnarni ingerlatsineq tamakkiisumik illersornissaqarfiup akilertussaagaat matumunnaq naqissussavara. Aamma Aasiaat eqqannguani nannerisut pillugit nutaarsiassiissaagut. Qanorooq pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Kangerlussuarmi mittarfik siunissagissaarnerulerpoq. Mittarfimmi allaat heliportiinnanngornissaanut aarleqqutigineqarsimasoq mittarfiuinnassaaq. Tamanna attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip, nunanut allanut naalakkersuisup Ane Lone Baggerip, illersornissamullu ministerip Trine Bramsenip tunngaviusumik isumaqatigiissuteqarnerisigut ullumi atsioqatigiissutigineqarpoq. Atagulu isumaqatigiissut sumik imaqarnersoq takulaariartigu. Illersornissaqarfiup Kangerlussuarmiiginnarnissaa pissutigalugu Kangerlussuarmi mittarfiup atorneqaannarnissaa atsioqatigiinnermi qulakkeerneqarpoq. Mittarfiulli qanoq takitigaluni atorneqarnissaa suli inissivinneqanngilaq. Kangerlussuup mittarfittut atorneqarnissaanut illersornissaqarfik aserfallatsaaliinermut akiliissaaq. Maannamut aningaasat qanoq amerlatigisut aserfallatsaaliinissamut atorneqassanersut erseqqinngilaq. Nalunaarusiarli 2018-imeersoq aallaavigigaanni Kangerlussuup mittarfiata nutarterneqarnissaanut 400 millionit koruuniniit 700 millionit koruunit atorfissaqartinneqarput. Tamatuma saniatigut illersornissaqarfik mittarfiup ingerlanneqarneranut akisussaasuulissaaq. Mittarfillu innuttaasunit takornarianillu suli atorneqaannassasoq isumaqatigiissummut ilaatinneqarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger aallakaatitsivimmut ualisoq pulaartigaarput tunngaviusumillu isumaqatigiissut nunatsinnut qanoq isumaqarnersoq apeqqutigigakku ima akivoq. Tunngaviusumik isumaqatigiissuteqarneq atsioqatigiinnerlu ullumi pisoq nunatsinnut isumaqartupilorujussuuvoq, aamma naalakkersuisooqatigiinni anguniarnikuugatsigu, illersornissaqarfiup Kangerlussuarmiiginnarnissamut kissaataa paasigatsiguli suleqatigiissitami pilersinnikuulluta maanga killikkatta nuannaarutigisorujussuuarput aamma nunatsinnut isumaqartupilorujussuuvoq. Kangerlussuarmummi qanoq isumaqarpa? Kangerlussuarmut aamma isumaqartupilorujussuuvoq, Kangerlussuaannaanngitsumut, kisianni aamma Qeqqata Kommunianut aamma isumaqartupilorujussuuvoq. Tassa mittarfiup illersornissaqarfimminngaanniit atuinnarneqarnissaa taanna aallaaviulluni, Kangerlussuarmiut neriuppunga toqqissiallaatigissagaanni. Ane Lone Bagger uterfigeqqissavatsigit. Kangerlussuullu mittarfittut atorneqaannarnissaa qulakkeerniarlugu mittarfimmik aserfallatsaaliinissaq illersornissaqarfiup akilissavaa ingerlatsinissarlu akisussaaffigilissallugu. Mittarfik una nunatsinni suli isaariaasoq atuutiinnarneqartussanngorpoq. Mittarfiullu aserfallassimasup aserfallatsaalinissaa illersornissaqarfiup akilissavaa. Tassa taakkua mittarfiup aaqqissornissaa. Taavalu aamma ulluinnarni ingerlatsineq tamakkiisumik illersornissaqarfiup akilertussaagaat matumunnaq naqissussavara. Taamaakkaluartorli mittarfiup illersornissaqarfimmiit ulluinnarni ingerlanneqalertussap qanoq takitigaluni atorneqarnissaa suli qulakkeerneqanngilaq. Qassit meteriorpiassanersoq tunngaviusumik isumaqatigiissummi uani ersinngilaq. Tassa isumaqatiginniarnissaq siunissami qanoq takitigissanersoq, qanoq silitsigissanersoq mittarfik. Timmisartuniilli nunanit tamalaaneersunit atorneqarnissaa qulakkeerniarneqarpoq. Ersarissumik oqaatigineqarpoq illersornissaqarfimminngaanniit mittarfik ungasissunut timmisartut, ungasissunut angalasartut pinngitsoornatik miffigissagaat, taannalu aallaavigalugu siunissami isumaqatiginniaqqinnissat taakku ingerlassapput. Illersornissaqarfiup Kangerlussuarmiiginnarusulluni aalajangersimanera mittarfiup ammaannarnissaanut peqqutaavoq. Illersornissaqarfimminngaanniit soqutigineqarsimavoq Kangerlussuaq ingerlatiinnarusullugu taakaniiginnarusullutik. Taavalu tassanngaanniit uagut soorunami piginnittutut erseqqissarsimavarput uagut Kangerlussuaq pigigipput. Taassumalu saniatigut aamma uani inuinnaat pinngitsooratik aamma Kangerlussuarmi atuisinnaanerat taanna naqissuserniarlugu sulisimavugut. Illersornissaqarfiup Kangerlussuup mittarfiannik attartuiniarnerat qanoq sivisutigissanersoq suli aamma isumaqatigiissutigineqanngilaq. Innuttaasulli aamma takornariat angallannerat innarlerneqarnavianngitsoq attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup naqissuserpaa. Taavami soorlu siunissami takorloorneqarsinnaavoq illersornissaqarfimmi assersuutigalugu mittarfiit timmisartut amerlasuut atulerpassuk, innuttaasut aamma angallannerat innarlerneqarsinnaasoq. Tamanna arlaatigut qulakkeerneqarpa? Tassa uani pinngitsoornata isumaqatigiissummi qulakkeerniarsimavarput kikkut piginnittuunerat. Tassa piginnittuupput kalaallit inuiaat. Taavalu tassani illersornissaqarfimmiut uani atuinnarusullutik kissaateqarput. Taannalu aallaavigalugu uagut piumasarput piginnittutut imaappoq kikkulluunniit mittarfik atorsinnaassuaat aamma atorfissaqartitaq aallaavigalugu. Kangerlussuaq pillugu tunngaviusumik isumaqatigiissuteqartoqarneratigut nunaqarfiup siunissaa qulakkeerneqarmat tamanna Kangerlussuarmi nunaqarfiup aqutsisuisa nuannaajallaatigaat. Siunissamili Kangerlussuarmi mittarfeqarfiup suliffeqarfiillu allat sulisuisa ikinnerulernissaat ilisimaarineqareermat oqaloqatigiinnerit qanoq inerneqassanersut pissanganartoqartippaat. Kangerlussuup siunissami illersornissamut ministereqarfimmiit atorneqaannarnissaa pillugu tunngaviusumik isumaqatigiissuteqartoqarnera nunaqarfiup aqutsisuinut nuannaajallatsitsivoq. Qujanartorujussuarput taamatut atsioqatigiinneq, Kangerlussuup taamatut taannarnissaa aalajangiunneqarpoq. Ilulissani Nuummilu 2023-mi mittarfissuaqalerpat Kangerlussuarmi mittarfiup atorneqarnera ullumikkorniit annikillissaasoq nunaqarfiup aqutsisuisa qularutiginngilaat. Kangerlussuup atorneqarnera soorunami killinissaaq. Tassani kisianni Qeqqata Kommunia taamatullu takornarialerinermi sullissisut qanoq nivillaqqitsigisinnaanera takutinniartariaqarpaa Kangerlussuup atorluarneqarnissaa qulakkeerniassapput. Kangerlussuarmi innuttaasut massakkut 511-iupput. Taakkua amerlanersaat tassa aasakkut amerlanerpaagaangamik 150 Kangerlussuup mittarfeqarfiani sulisarput. Sulisut qanoq ikileriartigissanersut aqutsisut pissangallutik suli utaqqissagavaat. Pissanganartorivaat taanna soorunami atorneqarnerput annikillisussaaq. Kangerlussuaq nunaqarfiugami pisiniarfeqarpoq, meeqqat atuarfeqarluni, meeqqeriveqarlunilu. Taakkua qanoq siunissaqassanersut massakkut aamma akissutissaqartinneqanngikkallarpoq. Isumaqatigiinniarnerit ingerlaneratta tamakkua aalajangiussartussaavaat tamakku eqqartoriikkatit qanoq ingerlasinnaanersut. Soorunami pisariaqartinneqartuassapput inoqartillugu suliffeqartillugulu tamakku. Soorunami aamma allatulli millissapput atorneqarnerat. Neriulluartoqarporli. Qeqqata Kommunia pilersaaruteqarmat, talittarfiliornissamik taamatullu aamma aqqusinermik pilersitsiniarneq taanna siunertaammat neriuutigiinnarparput annaasaqarnerput angisoorujussuunani siumut aamma. Taaliornertigut ingerlallualersinnaanissaa. Kangerlussuarmi mittarfiup ataannarnissaanut tunngaviusumik isumaqatigiissut ullumi atsiorneqarpoq. Kangerlussuarmi innuttaasut erseqqissumik oqariartuutiginikuuaat siunissartik ernumanartoqartillugu. Taakkua innuttaasut ernumasunut una atsioqatigiinneq qanoq isumaqarpa? Neriuppunga oqareernittut toqqissiallaatigisorujuussagaat aamma piffissami qaninnerpaami illersornissamut ministeri ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoq uangalu peqatigiilluta Kangerlussuarmut innuttaasunut ataatsimiititsiartussuugut, tassani annerusumik aamma oqaluttuukkiartorlugit qanimut isigalugit. Taava Nuummi Ilulissani Qaqortumilu ukua mittarfiit atulerpata Kangerlussuarmi ilaasoqassuseq appariarujussuartussaavoq. Mittarfeqarfiup suliffeqarfiillu allat Kangerlussuarmi sulisui 2023 kingorna qassiussangatippisigut? Tassa imaat atsioqatigiinnerup kingorna ataatsimiititaliat assigiinngitsut taakkua peqatigiillutik qulaajartussaavaat siunissami Kangerlussuup sulisoqarnikkut qanoq inissisimanissaat tamakku immikkuualuttut tassani qulaajarneqassapput. Taavami ukua suliffeeruttussat qanoq pineqassappat? Massakkut oqareersinnaanngilagut suliffiit suliffeerutissanersut immaqaluunniit suliffeqaannassanersut. Taamaallaat nalunngilarput mittarfik matuneqarnavianngilaq, taava 23-llu tungaanut ukiut tulliuttut taakkua takutissavaat qanoq annertutigisumik Kangerlussuaq inerisarneqarnissaa eqqarsaatigalugu aamma takornariaqarnikkut tikinneqarluartarmat. Sammisamiiginnassaagut. Kangerlussuaq pillugu tunngaviusumik isumaqatigiissutip atsiorneqarnera Qeqqata Kommuniata inuussutissarsiornermut siunnersuisoqatigiivisa Arctic Circle Businessimeersut nuannaarutigalugulu eqqissiallaatigaat. Inuppassuarnik taamatullu takornariarpassuarnik manna aqqusaarneqartartup heliportiinnanngortussatut siuttuutigineqaleraluartup maanna mittarfittut ingerlaannartussanngornera Arctic Circle Businessimeersut nuannaarutigeqaat. Tassa nuannaartorujussuuvugut soorunami aamma takornariaqarneq eqqarsaatigalugu Qeqqata Kommuniani periarfissarpassuit siunissami atorluaqqissinnaanissaanut periarfissiivoq una. Kangerlussuup piujuaannarnissaa atsiorneqarmat takornariaqarneq eqqarsaatigalugu ineriartortitseqqinnissaq tullinnguuttoq Juliane Henningsenip qularinngilaa. Umiarsuit takornariartaatit Kangerlussuullu inissisimanerata kingunerisaanik atorluarneqarnissaa taanna qulakkeerparput, taamaattumillu Kangerlussuarmut talittarfik aammalu aqqusinissarsuaq taanna eqqarsarpunga aamma nukinginnarsisoq. Illersornissaqarfiup Kangerlussuarmi mittarfimmik atuinnarsinnaanerata ilusilersornissaanut qulaajaassussamik sinaakkutissiortumik pilersaarusiortoqassaaq. Tamanna piareerpat mittarfiup atuinnarsinnaanissaanut tunngatillugu pissutsinik misissueqqissaartussamik suleqatigiissitamik aamma pilersitsisoqassaaq. Tassani Kangerlussuup siunissaa pillugu Qeqqata Kommuniata Namminersorlutillu Oqartussat peqatigiillutik suleqatigiissitaat ingerlaannassaaq. Suliamullu tunngatillugu pisariaqartitsineq naapertorlugu Qeqqata Kommunia akuutsinneqartassalluni. Arctic Circle Business suleqatigiissitaliami tassani aamma ilaapput. Tassani suleriaqqinnissarput pissanganarpoq, pissutigalugu ingerlariaqqissinnaanikuunngilagut ukua pissutsit maannakkut aalajangersaavigineqartut utaqqinikuugatsigit, taamaattumillu suliassarput assut pissanganarpoq. Kangerlussuaq mittarfissuaqarfiunini peqqutigalugu nunatsinni takornariarfiunerpaasartuni maanna tullersortaavoq. Tamatumalu ineriartorteqqissinnaalernera Arctic Circle Businessimiit atorluarniarneqarpoq. Taannalu isumaqarpunga ineriartorteqqissigipput aammalu qulakkeerlugu ilumut takornariaqarnerup nunaqavissunut iluaqutaasumik inerisaqqinneqarnissaa. Ataatsimiititaliap 2020-miit 2023 tungaanut sulinissaa pilersaarutaavoq. Oqaatigineqareersutullu nunatsinni mittarfittaassat 2023-mi atulersimanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Nunatta pinngortitarsua kusanartoq peqqarniissinnaasorlu nunarsuarmit tamarmit takornariartartunit pilerigineqaleraluttuinnarpoq. Angalalluni misigisassarsiornertalimmik takornariartitsisarneq Adventure Tourism nunarsuatsinni takornariartaatsit piffissami matumani annertusiartornerpaartarivaat. Visit Greenlandillu nunatsinnut taamatut takornariarusussinnaasut amerlanerit suli qammarusukkai Visit Greenlandip pisortaanerata Julia Paarsip allaaseraa. Taamaattumik kalaallit aallartitaat aatsaat taama amerlatigisut angalanernik pisisartunik tuniniaasartunillu ussassaarinermi Adventure Travel World Summit-imi Sverigemi Göteborgimi piffissami matumani ingerlanneqartumi peqataapput. Suliffeqarfiit nunatsinnik nittarsaassisartut katillugit 14-iupput. Nipilersorneq, isiginnaartitsineq eqqumiitsuliornerlu. Nuuk Nordisk Kulturfestivali sapaatip akunneri sisamat qaangiuppata aallartittussanngorpoq. Tassanilu eqqumiitsuliortut nunani avannarlerneersut 90-init sinneqartut kulturikkut pikialaartitsinermi peqataassapput. Kingullermi 2017-imi Nuuk Nordisk Kulturfestivalertoqarpoq. Ukioq mannali Nuuk Nordisk Kulturfestival kingullermit minnerussaaq, tamanna pissuteqarpoq neriuutigineqarmat sumiiffimmi tusarnaariat annertunerusumik soqutiginninnermik takutitsinissaat. Nuuk Nordisk Kulturfestival tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Nanoq Aasiaat illoqarfiata saani qeqertamut qaqisoq Aasiammiunit ippassaq ullukkut ataatsip qaangilaaraa alutorsaatigineqaleraluarpoq. Nanorli ualip qimakkiartornerani piniartumit Avannaata Kommunianeersumit pisarineqarpoq. Naa, nanoq. Aana. Nanoq talittarfiup akiatigut tupilaap nuuanut qaqisoq Aasiammiunit marlunngormat alutorsartitsilaavissuleraluarpoq. Kommune Qeqertalimmilu 2019-imut nannuttassat nungunneqareernikuummata Aasiammiut umiatsiaaniit isiginnaaginnarsinnaasimapput. Takuarput, pilaannguuteqqaannarami kungasilaarluni. Aappi. Pissumaqaqqaqa avaniippoq, massakkut ersiinnarpoq tassami. Suu. Aatsaat nannumik takuit? Pingajussaa nannumik takuvunga. Aa, okay. Aasianni marluk aappassaa takuvunga ataasiarlunga Nuummi. Nannumillumi takusaqarneq alutorsaatigineqarpoq. Nuannertorujuuvoq nannumik takulluni. Suu. Assorsuaq alutornarpoq, soraarniariutaa alakkaangatta alutorsarnermut alakkaarujoortoq. Aasiammiunit nannerisut Facebookikkut Ilimanami aamma malinnaavigineqarsimapput. Nannuttullu piniartup Ilimanarmiup 54-inik ukiullip Fritz Johansenip susoqartoq aamma tusarpaa. Bornholmimi takutikkamiuk nannerisut Aasiammiut. Oqarpunga naak piasaarpannguaq naamminngooq taava piniarnermut nakkutilliisumut paasiniaagama Kommune Avannaani pisassaqarnersugut akuersissummik peqarlunga nalunnginnakku taava paasiniaagama marlunnik pisassaqartut taava sianerfigeqqikkaminga piniarnermut nakkutilliisumut. Tassa nukinngitsorujuugama. Sulilumi nanoq tupilammi qaqqap qaavaniittoq Fritz Johansenip ernilu tikissinnaasimavaat. Nerlerit tigillutik kalerrikkaluaramikku tassa massittorlu aallaavara qaninngikkaluarpara. Qanoq missiliorsinnaanerpara ungasissusaa kisianni ajoraanni aallaanissaanut. Fritzilumi aatsaat nannumik pernarpoq. Aatsaat tassa pernarpunga, tupinnartorujuuvoq nanoqarfimmiunani nannumik pernariataarluni. Taamaattumik takunikuunani qattammut. Alas oqassialerpunga, oqaasissarluni amiangajappoq killitsinnaarlunilu. Taama piniagaq ataqqinartigisoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. Aqagu pisarneq malillugu TV-kkut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit nutaarsiasseeqqissaagut. Qanoruumi aallakaatissimasagut nittartakkatsinni knr.gl-imi isiginnaarsinnaavatit. Unnussiorluarisi.